Matizong ni phaing kora troksi haroni por phai kri sia por malom sangti hidi mate balipothar mithang asa hemalong Ingdeng kre-kethom Students and Youth for Justice amahang kethek arani katalon po. Lasonsi Jamaica Teng SYJ Secretary Rocky Tok Biarideng Pensi Lama Pangzar po. Aduntu Kewang Zilang arani ang sose ke pangtang pon thik jia phan tethan chimong po. Lapen anparata claim rapet korte karlitang atama phan chikimo po. Lapen article 244A mate hemprek ke hangalong arjab dun thepji lapen chestong dun verji pusi alang nutum pen tethan chimong po. Lapen adun thumaya long alvi sarpo man pen advisor amlong ingti long sing group CPIML Sarpothar Area Committee Akas Terang Balipothar Higher Secondary School General Secretary Don Timong Anparata man pen ke do ke theki ninga tom cha tong dunsi my mesen pen pachon po. Bukazan hanjang nang so pen Bisnu lecture report card news.